Пӱӱл Асхыс аймаандағы Ис Пилтірі аалдағы школада 102 оолах-хызыҷах ӱгренче. Пастағы классха 11 пала килген, школаны пис ӱгренҷі тоозар. Мында интернатта чуртапчатхан 19 ӱгренҷі пілістер алча. Ідӧк палаларны хонҷых ааллардаң кӱннің сай автобуснаң тартчалар. Школада 13 ӱгретчі істенче, оларның санында чиит специалисттер парох. Прай специалисттер пар. Пістерге, хайди тигі, уғаа мағат, что пістерге килгеннер чиит специалисттер. Пістің выпускница, ӱгренҷізі, ол 2019 чылда школа тоосхан. Ол пістерге, пістің уже 2 чыл тоғыс салды. Тӧртінҷі курста ӱгренчеткенде, ол пістерге хығыр полғабыс аны. Пістің ӱгретчі химия, биологияны ол Асхыссар апарыбысхан. Ол пістің ӱзінҷі чыл ам тоғынча. Но Анастасия Чебодаева химия паза биология уроктарын апарча. Хоза пизінҷі класстағы олғаннарның класс устағҷызы полча. Чиит хыс пу аалда тӧреен-ӧскен, школада химия паза биология уроктары аның кӧңніне кіргеннер. Аннаңар ХГУ-да пу кӧстегҷе пӧзік пілістер аларға сағыс тутхан. Тӧртінҷі курсха сыхханда чӧптезіг хоостыра школада тоғын сыххан. Сағам диплом алып, палаларны ӱзінҷі чылы ӱгретче. Олғаннар аның уроктарына хынып чӧрчелер. Кабинеттерде мағат пілістер пирер ӱчӱн полызығға аймах материаллар паза ӱгредіг тиріглері пар. Ирткен чылда Анастасия Олеговнаның ікі ӱгренҷізі аймах паза республика синіндегі олимпиадаларда аралазып, турыстығ орыннар алғаннар. Анастасия Олеговна мағат ӱгретче, меге ол аның уроктары кирек. Мин медицинский университетке поступать полғанчам. И олар меге чуртаста кирек поларлар. Мағаа кирек предметтер химия, биология, медицина поступить. Анастасия Олеговна ол мағат ӱгретче, правильно мағат объясняет. Если, ой, хаҷан прямо піл полбазың, ол прай чоохтап пирче, анаң, получается, практический задание пирчелер. Чоохтирға кирек, аймахтың ӱлгӱлері чииттерні аалларзар тартар ӱчӱн чурт суриин пӱгерге кӱстенчелер. Программа хоостыра тӱрчедең Анастасия Олеговнаның пос туразы полар. Элеонора Чертыгашева ідӧк пу школада ӱзінҷі чылы тоғынча. Ол математика ӱгретчізі полча. Хыйға хыс хонҷых аалда Таштып пилтірінде тӧреен-ӧскен. Аалдағы школада тоғыс классха теере ӱгренген. Соонаң Асхыстағы лицей-интернатта пілістер алған. ХГУ-ны тоозып, Ис пилтіріндегі школазар тоғынарға кірібіскен. Элеонора Валерьевна ӧскірген іҷе-пабазына улуғ алғызын читірче. Оларның хабазиинаң паза кӱстенізінең ол пӧзік ӱгредіг алып, сағам хынған тоғызында істенче. Школада мин тоғынчам 3 чыл, ӱзінҷі чылы. Классный руководитель читінҷі класстаң полчам. Минің класста 17 пала. Палаларымның тоғынығы мағаа хынығ, олар хыйғаҷахтар, сілігістер. Элеонора Валерьевна тоғысха кӱннең Асхыстаң чӧрче. Ачых-чарых хыс оолах-хызыҷахтарға тирең пілістер пирерге кӱстенче. Полған на пала хайығ салча, школаның чуртазында ӧткін араласча. Чиит специалисттерге кӧп чыллар тоғын салған ӱгретчілер кирек чӧптернең мағат полысчалар, пай пілістерінең ӱлесчелер. Надежда Боргоякова, Владислав Пустовойт, хабарларға.